maannakkuffaariuk ataatsimiinnissarput. Kisianni peqanngilaq. Qanoq oqarpit? YouTube-ikkut nuisagaluarpoq maannakkuffaariuk ataatsimiinnissaq. Naluara nipeqanngilaq kisianni. Aa, nippappa. Mikrofoni qaminngarsakka. Ha? Yes. Ila, ila. Piffissami nassaarisoq. Ja. Kommunalbestyrelse ataatsimiinnissaanut oktober 12-ianni ullumikkut marlunnik aallartittussaagaluaratta teknikkikkut ajutuulaaratta aatsaat aallartippugut. Kommunalbestyrelsimi ilaasortat tamassi tikilluaritsi. Ilai Teamsikkut peqataapput, ilai tamaani Qaqortumi najuupput. Taamaammat tamassi ataatsimiinissatsinnut peqataalluarisi. Siullermik oqaluuserisassagut akuerinnginnerani oqaatigilaarusuppara meeqqanik inuusuttuaqqanillu malinnaasaqartarmat aamma isiginnaaqqinneqarsinnaasorlu, tassami isiginnaarneqaqqittarmat YouTube-ikkut, oqaatigerusuppara tassa kommunalbestyrelsimi ulluni makkunani kommunimi aningaasaqarnerput eqqartorparput. Aamma tassani initoorujussuusarput meeqqanut aningaasartuutit, erseqqissarusuppara meeqqanut inuusuttuaqqanullu angerlarsimaffiit avataani inissinneqarnikunut imaluunniit unammillernartumik atugassarititalallit taakku aningaasartuutitut isiginngilassi, pisuussutitut isigivassi aamma atugassarititasi pitsanngorsarniarlugit iliuuserisinnaasagut, neriuppunga ataqqinnittumik nipeqarluta politikerit oqallissasugut, aammalu kommunalbestyrelsimi ilaasortat tamaavimmik pingaartippaat meeqqat atugassarititai pitsanngorsarneqassasut tamaani kommunitsinni, taamaammat taanna eqqaamallugu oqallinnissarput kissaatigivara. Ullumikkut sinniisut najuupput, Anders Olsen sinniisussarivaa, Angela Kielsen Olsen, aammalu Margrethe Thorup Andersen sinniisussaa aggersarneqarnikuuvoq Lone Gerou, ullumikkullu aamma Ja. Aa, ja, Karen Marie kisianni ersinngitsoq. Nå, okay, ja. Minik Serrano Frederiksen sinniisussarivaa Karen Marie Frederiksen Kyed peqataavoq Teamsikkut. Tamassi tikilluaritsi. Ullumikkut eqqartugassarput ataasiinnaavoq. Taamaammat apererusuppassi oqaluuserisassat taamatut isikkoqartillugit akuerisinnaanerussi. Inunnguaq. Demokraatininngaanniit oqaluuserisassat akuerivarput. Maria. Siumuminngaanniit uagut aamma oqaluuserisassat akuerivarput. Taava Ivalu nappaavoq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit oqaatigilaarusutarput imaat projektrammit suliarinissaanut, 2026 suliarinissaanut uggorivarput, pikkorissarnerup peqqaarsimanngimmata qinikkatut. Maannakkut qinikkani 15-iusuni quliusugut nutaavugut. Taamaattumillu aamma størrelseslovi qinikkat sulinissatsinnik sakkissagut, ilisimasassagut, sagsbehandlingslovit assigisaallu. Pikkorissaatigineqannginnatsigit taanna uffarersuataarpoq. Maannakkut kingunerivaa ekstramik kommunalbestyrelsimi ataatsimiittariaqarnerput ilisimasaqanngippallaarnerput aallaavigalugu. Kisianni aamma qujanarpoq, isumaginninnermi inatsisit, allallu inatsit saqqummiit sammitinneqarnikuummata qanittukkut. Taakkunani inatsisinik paasisaqangaatsiarpugut qujanartumik. Taava neriuppugut tassa taakkua pikkorissarnissat, usiaklovi sunaanera, eqqumaffissagut suunersut, taavalu aamma ukua qulaaninngaanniit saqqummiunneqartut skal og kan suleriarnissatsinnut qanoq paasissanerigut, tamakkua ataatsimut samminissaat amigaatigivarput. Maannakkut pusiak sammineqarnerani qulaaninngaanniit atorfilitut ulappussimapput kisitsisinik ikkussuillutik, nersinaqaat, aamma qujanaqaat. Kisianni pisariaqarpoq udvalgini sammineqannginnatsigit, pusiak tamakkiisumik suliarissagutsigit, taava pisariaqarpoq aamma udvalgini pusiak sammineqarnissaa. Taamaalilluta aatsaat akuerinissaanut naammatsimik tunngavissanik peqalissagatta. Taanna amigaatigivarput. Taamaatillugu pusiaktimik akuersaarsinnaanngilagut. Taanna ilisimatitsissutigereerlugu. Stina ilassutissaqarpoq immaqa. Qujan. Ja, tassa ilassutigilaaginnassavara, kingullermik kommunalbestyrelsimi sammeriaraluaratsigu Inuit Ataqatigiinninngaanniit kinguartitsisoqarnissaa kissaatigivarput, kisitsisinik ersarinnerusunik pisariaqartitsigatta. Aamma taanna paasineqarmat qujanaqaaq. Kisianni misigisimavugut massakkut suli uku oqaluuserisassat akueriuminaatillit pissutigalugu kisitsisit saqqummiunneqartut suli tunngavissaqarnissatsinnut misigisimagatta amigartut. Taamaattumik tassa tulliani oqaatigineqartussaagaluit oqaatigilluartariinnassavarput taamatut. Taamaammat isummersornissat annertuukuluit imaluunniit sulinissat ataatsimiititaliani pisussaammat naggataarutaasumik suliarineqalerpat uagut aatsaat isummerumaarnerput oqaatigisariaqarpoq, taamaalillutik oqaluuserisassat amigartutut nalilerlugit oqaatigiinnassavarput. Amigarivarput aalajangiinissatsinnut. Qujan. Ja, Siumut aamma nappaavoq. Tassa oqaatigiinnarusuppara tassa missingersuusiortarnermi tassa siullermeerinninnera kingorna aatsaat tassa ataatsimiititaliat sulilertarpugut. Sulisarpugut aappassaaneernissaata tungaanut piareersarlugit. Aallartilerpugut maannakkut. Aamma oqarusuppunga uku saqqummiunneqartut aamma maanga ataatsimiikkialerama tassami isiginnaartariarlugit taava oqarfigaakka atorfilittat aamma borgmesteri kakkaak suliarilluarsimagassiuk ilumut. Paasinat ersarik, aamma notatit ersarik, oqaatigerusutat, nassuiaatigineqarusutallu tassa taama ersaritsigipput. Taava taakku aallaavigalugit kisitsisit aamma uku ataatsimiititaliakkaarlugit, missingersuutit aamma saqqummiunneqarsimasut aamma isiginnaarpakka. Tassa taava sulissuugut ataatsimiititaliani taakku aallaavigalugit akuerissavagut ullumi. Ja taama isikkoqartillugit suliarissavagut aamma oqaatigissavara. Tassa aningaasatigut inissisimanerput aallaavigalugu, ja, tunniussassaqanngilagut maannakkut. Ileqqaarutissalli aammalu aningaasanik isertitsivissat ujartugassagut atorfilittat peqatigalugit ujartortussaavagut maannakkut sulinitsinni. Annertuusussaapput taakkua. Anguniarseralugu skattimik qaffaanngi naveersaarnissaq imaluunniit minnerpaarpaaffiani qaffaanissarput naggataani killiffigissallugu. Taanna anguniarseralugu tassa sulissuugut. Allaanerungaartutut isiginngilakka maannakkut saqqummiunneqartut uku aamma ingerlariaatitsinni siuliini ingerlasarnitsinnilu. Tassa siullermeerinnikkaangatta ataatsimiititalianukartarput, ataatsimiititaliallu qaammatini marlunni tulliuttuni tassa aappassaaneernissaanut suliaqartarput. Misissuisaqattaarlutik ataatsimeeqattaartarput ataatsimiititaliat saqqummiunneqartussat aappassaaneerneqarnissaannut akuerisassat anguniarseralugit. Ja, Siumut qujanaq. Soorunami una qanormaa, kingullermi kommunalbestyrelsip ataatsimiimmat isumaqatigiippugut punkti una kinguartinneqassasoq, sapaatip akunneri marluk. Massakkullu taanna pivoq. Uagut soorunami suleriaaserput koalitioni suleqatigiit iluanni taavalu illuatungaaliuttut oqaatigisinnaanngilaat qanoq suleriaaseqassanersusi kisianni maanna suleqatigiit iluanni naapinnikuuvugut oqallisigalugit. Taavalu immaqa pisortatigoortumik una oqaatigisinnaavara uku kommunip aqunneqarnerat aamma pisortat pillugit taakku inatsiseqarnermi malittarisassat sapaatip akunneri tulliani Naalakkersuisut qanormaa nunamut namminermut naalakkersuisoqarfik suleqatigalugu sisamanngorpat oktober 17-ianni kommunalbestyrelsi tamavimmik pikkorissarneqartussaapput. Taanna ataqatigiissaarniarsarinikuuarput naalakkersuisoqarfillu piffissaa taamatut isikkoqarsimavoq aatsaat sisamanngorpat pisinnaasalluni. Neriuppunga tamaavissi tassunga peqataanissassinnut piffissaqarumaartusi. Tallimanngorpat oktober 17-ianni. Paasilluanngikkigaana oqaluuserisassat akuerinerugissi imaluunniit akuerinnginnerussi. Inuit Ataqatigiit. Stine. Stine oqaaseqaannassaaq. Stine, mikrofon ikeriarlugu. Nå, utoqqatserpunga. Toosorigaluarakku. Tassa oqaluuserisassat taamaatillugit uagut naammaginnginnatsigit akuerinngilarput. Kisianni soorunami oqalliseqataasuugut. Qujanaq. Aap. Tusaatissatut tiguvarput. Ja, aamma imaqarniliamik allanneqassaaq. Taamaasilluta immikkoortoq aappaanut ingerlaqqissuugut. Tassa 2026-mut missingersuutit siullermeerneqarnerat oqallisigeqqissavarput. Tassani aningaasaqarnermut pisortaq Arne Andersen oqaaseqassaaq. Qujanaq. Teamsikkut aamma takusinnaavarsi skærmikka deelernera. Missingersuutit 2026-mut siullermeernera. Siullermik aningaasaqarnermut qanoq isikkoqarnikuunersugut 2022-minngaanniit ullumimut. Siulliullugu saqqummiussavara taava tullinnguussaaq. Naatsunnguamik assersuutitut kommunimi skal-opgave-suunersut naggaserlugulu genopretningsplanimut qanoq inissisimanerluta taavalu pilersaarutit qanoq iliorsinnaanerluta. Aningaasaqarnermut inissisimaffipput 2022-minngaanniit 2025-mut. Uani takusinnaavarput 2022-minngaanniit 2025-mut, 2022-miit 2024-mut sippuisimalluta annertungaatsiartunik. Taavalu ukioq manna ukua kisitsisit suliarigatsigit naatsorsuutigaarput tassani missingersuutit malittussaallutigit taavalu sinneqartussaalluta 14 million kroninik. Taava ullumikkut kisitsisit misissornitsinni ekstern konsulenterput suleqatigalugu. Kisitsisit misissornitsinni Finansdepartementiminngaanniit piumasaqaataa aallaavigalugu kvartalikkaarlugit, qaammatit pingasukkaarlugit rapportiliortarnerput. Taakkua kisitsisinni misissuineq aatsaat aallartikkami oktoberip qulingat septembarip matugatsigu. Naqiffigisinnaasatut. Kisitsisit nutaanerpaat aallaavigalugu massakkut uani allaqqagaluarluni 2025-mi 14 million kroninik sinneqartussaalluta massakkut naatsorsuutigaarput sippuissalluta 5 million kronimik ajornerpaamik isikkoqarfigatta massakkorpiaq immaqaluunniit 0 million kroniussasoq. Tassa kisitsisit nutaanerpaat. Taava 2022-minngaanniit 2025-minngaanniit pisortaninngaanniit ikiuutit innuttaasunut. Takusinnaavarput 2022-minngaanniit 90 million kronerinngaanniit ullumikkut 117 million kroniusut. Assut qaffassimapput. Taakkua kisitsisit piviusuupput arlaatigullu aningaasaqarnitsinni inissaqartussaasut, inatsisigut pituttugaammata suliassaallutillu. Kisitsisinngorlugit 2022 90 million kroniupput, 2025 naatsorsuutigaarput 117 million kroniussallutik. Suli taanna naatsorsuutigaarput. Aatsaannguaq taanngitsoorpara sippuinissarput 5 million kronit tungaanut, immaqaluunniit sippueqqinngissaarluta 0 kronit tungaanut. Aallaavigivaa suspensionsområdemi meeqqat angerlarsimaffiit avataani inissinnikuusat, ukioq manna 21-ummata. 2022-minngaanniit 25-mut akissarsiamik atuinigut qaffannikuunera aamma taanna annertuuvoq. Aamma taanna saqqummiuttarneqarnikuuvoq ukiut kingullerni genopretningsplani suliarineqarmat. 2022-mi 335 million kroner atorneqarpoq, taavalu ukioq manna naatsorsuutigaarput 357 million. Taavalu aningaasanik atuisarnitsinni taakkua indkøbsstop, ansættelsesstop. Sunniuteqarnera uani aamma takusinnaavarput 2022-minngaanniit 2024 tungaaniit 25 ilanngullugu. Atuinerput massakkut takusinnaavarput appariartuaarusaartoq. Uagut takusinnaasavut malillugu taakkua driftsomkostninger. Ulluinnarni atortakkagut. Taakkua appaqqissinnaanagit. Immaqa million kroni uani, 2 million kroni allami nassaarisinnaassavagut soorunami. Kisianni sipaarniarnermi arlaannik angusaqavissagutta, kommunimi sulisut atorfillit taakkua arlaatigut pitsanngorsaasinnaanngorput eqqartortariaqarparsi. Aamma taakkua kingusinnerulaartukkut saqqummiukkumaarpakka. Kisianni uani ulluinnarni atortakkagut driftsomkostninger. Taakkua 2022-minngaanniit 2025 14 million kronimik apparnikuupput. 2024-minngaanniit 25. Qaffannikuugaluarlutik 22-minngaanniit 24. Tassa aningaasat taamatut isikkoqarput 2022-minngaanniit 25-mut. Taava sukkasuumik taalaassavakka aamma saqqummiunneqareernikuupput kingullermi temadagiertilluta. Skal-opgaver. Kommunimi suut suliarisussaanerivut. Soorlu atuarfinni. Kommuni atuarfinni taakkuninnga ingerlatsisussaavoq, taavalu pitsaanerpaamik kvalitet i folkeskolen. Taakkua aallaavigalugu sulisussaallutik. Specialklasseqartussaappata taakkua naammattumik peqartussaallutik. Borgmester aallaqqaatigalugu taakkua oqarpoq meeqqanut aamma tusarnaartartunut. Aamma taakkua pingaarutillit soorunami arlaatigut aningaasatigut aamma inatsisigut pituttugaammata arlaatigut suliassatut inissinneqartussaasutullu suliarisassaapput. Meeqqerivinni kommuni kujullermi meeqqeriveqartussaavoq. Ajornanngitsuararsuugaluarpoq taamatut oqartussaalluni kisianni. Taamatut aamma oqaasilerlugu. Nullininngaanniit arfinilinnut ukiulinnut. Meeqqeriveqartussaavugut, vuggestueqartussaavugut. Taakkualu pitsaanermik sullittussaallugu taamatut immaqa oqarsinnaavugut. Kulturimi. Kulturimi taagaanni immaqa kommunimi nalinginnaasumik sipaarfiginerpaasat siulliusartut. Kulturimiittarput taavalu anlæggimi. Kisianni kulturi aamma ataani kommunitut suliassaqarpugut. Soorlu bibliotekeqartussaasoq. Aammalu qanoq innuttariaasinut arlaannut pilersaarutit aamma suliarisartussaagaat. Majoriami taakkua immaqa pisortanit ikiortitsivinninngaanniit taakkua qaffannerpaajupput jobsøgningsydelse ataani. Aamma taakkua inatsisinik pituttugaapput. Kisianni aamma periarfissaqarpugut arlaatigut Iluamik sullinnissaat handlingsplaniliullugit taavalu qanoq sulilernissaanut innuttaasut ikiornissaanut. Tassuuna iluaniippoq. Kommuni taakkua suliarisussaavai. Jobsøgningsydelse, taanna taareerpara ullut 14-ikkaarlugit. Tunniunneqartarput. Taakkualu qaffannerpaanikuullutik Kommune Kujallermi. Sociali ataani maani immikkoornikuunngilagut uagut namminneq pisortanik ikiuisussanik. Taavalu suspensioni ataaniittut. Kisianni kommuni meeqqat ilaqutariillu. Taavalu pinaveersaartitsinermullu. Arlaannik pilersaaruteqartussaallu sulisussaallutillu. Taanna tamaviisa nalunngilagut kisianni aamma taakkua missingersuutini ilaanissaa iluamillu suliarisinnaanissaanut ilanngunnissaanut ilaasartussat. Uani pisortanik ikiuutit offentlig hjælp. Taanna immaqa kisimi pisortanik ikiortaatitut apparnikuuvoq kisitsisit isigiinneraanni. Kisianni taanna aamma offentlig hjælpiminngaanniit jobsøgningsydelsimut nuuttarnikuunera. Aamma taanna takusinnaavarput. Tamakkiisumik isigigaanni pisortanit taakkuninnga ikiuisarnerit qaffannikuupput. Aamma taakkua inatsisitut pituttugaapput. Handicappimi. Innarluutillit. Innarluutillit. Inersimasumeeqqallu innarluutillit. Arlaatigut ikiuisarnissarput. Inatsisini aamma allaqqavorsuugut suliarisartussaanerigut taavalu bokollektivini. Aamma taakkua sulisoqarnissai tamaviisa. Aamma tassani iluaniipput. Taavalu utoqqaat illui, taanna arlaleriarlugu eqqartornikuuarput, Ajarsivasik qanoq inissisimanera. Kisianni aamma Kommune Kujallermi aamma pilersaaruteqartussaavugut. Qanoq ikiuisinnaanerluta pitsaanerpaamik sullinnissaanut, inissaqarnissaanut, ulloq unnuarlu sulisoqarnissaanullu suliuaannartussaalluta. Teknikkeqarfimmi. Teknisk chef nutaaq siullerpaamik ataatsimeeqataavoq, tikilluarit. Tassumalu ataani kommuneplaninik suliaqartussaavugut. Immaqa assersuutitut suliat ataasiakkaat taasinnaanngilakka kisianni tallimanngormat sulinitsinni saqqummiunneqarami kommuni aalajangiissutiginikuusaa immaqa pitsaanerusumik suliarineqarsinnaasoq, taanna ingerlaannaq takuarput. Soorlu teknisk chefitaarnerput ingerlaannaq malunnarpoq, taanna qujanaqaaq, taavalu inatsisit malillugit sulinissaanerput angusinnaanngorlugu. Skal-opgave taakkua taareertillugit. Massakkut saqqummiutereerpakka 2022-minngaanniit 25 inissisimanerput. Taavalu naatsunnguamik skal-opgaver oqaasililaarlugit. Naggataatigut immaqa pingaarnerpaaq aningaasaqarnermi inissisimaffipput qanoq isikkoqarnersoq. Genopretningsplanimut kommunalbestyrelsi aalajangernikuusaa 2024. Tassani aalajangerneqarnikuuvoq aningaasarsianik tungaatigut 30 million kroninik sipaartussaalluta. Taavalu allanik atuisarnerut ukua driftsomkostninger aatsaannguaq apparnera takutippara. Angalasarnigut, arlaannik pisiniartarnigut immaqa atorfissaqarnerpaanngitsut. Taakkua apparnikuupput. Kisianni kisitsisit ullumikkut isigigutsigit katillugit aningaasaqarnermut akissarsialernermut sulisutsinni 10 million kroninik kisimi sipaarnikuuvugut. 20 million kroner taava amigaataavoq. Kommunalbestyrelsi aalajangernikuusaa ukioq kingullerli. Ukua sipaarniutit anguniarneqarnikuupput. Akissarsiaannaanngitsoq kisianni ukua driftsomkostning. Akissarsialerusut qaffannikuunani kisimi amnikitsumik apparnikuullutik. Isumaqarpoq ukua sipaarniarutissat pilersaarutiginikuusat taavalu akuerineqarnikuusat. Suli anguneqarnikuunngitsut taavalu taakkua suli arlaatigut anguniarneqartussaapput. Kommunalbestyrelsimilu maanilu arlaatigut aalajangigassat saqqummiunneqassallutik. Uani pilersaarutaavoq suli sipaarniarneqarneq. anguniarsarissagipput. Taavalu uku ikilisaanermut suli eqqartorneqassasoq qanoq iliorsinnaanerluta 20 million kroner kingulliit nassaarinissaat. Taamani kommunalbestyrelsi uani 30 million kroner allaqqapput, kisianni 30, 40 million kroner taamani aallaavigineqarpoq. Genopretningsplan aallaavigalugu sulissagutta. Uani qulequtatut una uterfigiumaarpara saqqummiiniga naammassippat. Tassa ukua aalajangerfissat qanoq iliussanerluta. Lovbundne omkostninger. Inatsisivut pituttukkat suliassat. Taavalu takstit meeqqerivinnut vuggestuenullu, eqqaavilerinermut taavalu modtagestationini suliarisartakkagut. Assersuutitullu kan og skal opgave. Qaqortumi bussit. Kingullermik aamma eqqartorparput skatti qaffanneqassanersoq. Aamma uani pilersaarutit inissisimavoq. Taavalu ikilisaaniarnermut eqqartugassatut aamma aalajangiiffissatut aamma pilersaaruteqarpoq. Assersuutigalugu inatsisivut pituttukkat. Taakkua sipaarniarfigineqarsinnaanngitsut. Alderspension, førtidspension, jobsøgningsydelse, offentlig hjælpemiddel. Atuarfinni ingerlatsitsinerit. Taakkua sipaarfigineqarsinnaanngillat. Taakkua kommunimi suliassatut arlaatigut aaqqissugassaapput. Kisianni qanoq atuarfinni, meeqqerivinni sulinerput immaqa taakkua pitsanngorneqarsinnaapput. Ukua inatsisivut pituttukkat. Kommunip missingersuutaani inituupilussuupput. Immaqa sipaarniarfissaat taavalu toqqaannartumik immaqa sipaarfigisinnaanagit eqqarsaatigalugu nutaanik suleriaaseqarnersoq, ullumikkut qanoq suleriaaseqarnersugut. Tassani sipaarniarnermi taavalu pitsanngorsaaniarnermi angusaqarsinnaassaagut. Ullumikkut meeqqerivinni vuggestuenillu 42 million kroner missaannik atuisarpugut. Taavalu takstikkut 1,8 million kroner naqittarpagut isertitatut. Taavalu ullumikkut assigiinngissutigivaa 40 million kroner. Uani pingaarnerpaaq uannut oqarnissaa soorunami 40 million kroner tungaanut imaattorsinnaanngilagut. Qaffaasinnaanngilagut. Kisianni aamma imaattuunngilaq. 0 kroner tungaanut anguniagassaanngilaq. Kisianni ullumikkut akikinnerpaaq 100 kroniuvoq. Taavalu taanna akikinnerpaaq allamik meeraqarpat, søskenderabat inatsisit malillugu 50 kroneqarpoq. Taava meeqqat marluk, meeqqerivimmiitsillugu imaluunniit vuggestuemi 150 kroneqassaaq. Meeqqat marluk. Akikingaarmat imaat akisunerungajappoq faktura suliarinissaa. Taamatut oqaannarsinnaavunga. Uani pilersaarutaavoq taava ingerlaannaq annertuupilussuarmik qaffannagu. Kisianni immaqa ullumikkut akisunerpaaq 1000 kroneqartarpoq. Meeqqerivimmut vuggestuemullu. Taanna qaffannissaa akisunerpaanut 1400, 1500 kroner tungaanut ukioq siulleq. 2026-minngaanniit. Taava 2027-minngaanniit immaqa qaffaqqillugu 1800 kroner, 2000 kroner tungaanut. Qaffakkaluarlugu Kommune Kujalleq suli akikinnerpaaq ilaanniittussaavoq kommunini. Uani renovationi. Kukkunerunngilaq uani allaqqasoq XX million kroner isertitat taavalu XX. Qanoq akisutiginersoq ullumikkut nalilernissaa ajornartupilussuugami. Akissarsialerinerminngaanniit qanoq akisutiginersut ingerlannissaanut taavalu isertitagut. Taakkua sanileriitsinnissaat ajornarnikuummat taavalu kisitsisilerusunnagu nalunngiinnarparput kommuni allaninngaanniit aamma suli akikinnerulluta. Aammalu ukiut kingulliit kisimi taanna qaffanneqartuugaluarluni. Assersuutitut kan og skal opgave. Kisimi Kommune Kujallermi Qaqortumi busseqarpugut. Taanna ingerlagaangat. Taanna kan opgaveuvoq, inatsisinut allaqqasoqanngilaq. Kommunit bussertitsisassatit. Uani assersuutitut inassinneqarpoq. Arlaleriaq sermitsiakkoortarpoq Nuup Bussi Kommuneqarfik Sermersuumi. Taakkua sippujuaannarlutik. Taavalu Kommuneqarfik Sermersuup karsianninngaanniit isaasalerlugu annanneqartarlutik. Taamaammat aamma uani kommunalbestyrelsimi inissinneqarpoq aalajangerneqarnissaa. Bussi ingerlatinneqassanersoq, immaqaluunniit unitsinneqassanersoq. Aamma uani kisianni aamma pilersaarutaavoq misissussagipput kommunalbestyrelse. Uagut piumaffigissagaatigut misissornissaa qanoq inissisimanerluta bussinut tunngatillugu. Taavalu skattimik qaffaasinnaaneq eqqartoreernikuusaq. Taanna jo aallaaviuvoq massakkut saqqummiunneqarsoq annertunerit. Takstit inatsisivut pituttukkat. Isertitagut qaffanneqarnissaat. Taxi eqqartoqqammerpugut taava massakkut aamma skattimut. Aallaavigalugu massakkut sipaarfigisinnaasagut driftsomkostning ataani. Taakkua angusinnaasagut angoreeriaratsigit. Oqarpunga 1 million kroner, uani immaqa nassaarisinnaavarput 2 million kroner allamik. Kisianni iluamik taakkua sipaagassagut anguniarsarissagutsigit. Isertitagut arlaatigut qaffatsittariaqassavagut. Taanna siunnersuutigissavarput. Uani massakkut kommuneskatti 1 procentimik qaffannissaa. 2 procentimik qaffanneqarsinnaappat immaqa pitsaanerpaajussaaq sillimmaniassagutta. Eqqarsaatigalugu minnerpaamik 47 million kroner anguniartussaagatsigit. Isertitatut immaqaluunniit sipaarutitut. Naalakkersuisoqarfimminngaanniit nalunaarutiginikuuaat skatteprocent 1 procent Kommune Kujallermi 9,7 million kroner missaani naleqartoq 2024. Taamaammat cirka 10 million kroner allaqqavoq. 1 procentimik qaffaaneq 10 million kroner naleqartoq. Taavalu ukua 100 million kroninik attartuinikuunitsinni piumasaqaataanikuuvoq Naalakkersuisoqarfimminngaanniit eqqartornissaa skatti qaffannissaanut. Taavalu kingullertut ikilisaaniarnermut suli taanna eqqartorneqartariaqartoq, sipaarniarnissagut anguniassagutsigit. Immaqa pingaarnerpaatut aallaavigalugu kisitsisit takunikuusagut afdelingit tamavimmik nalunaarnikuunngillat qanoq sygefravær isikkoqarnersoq, sulisut napparsimasarnerit. Kisianni ulluinnarni kisitsisit tigunikuusagut aallaavigalugit taavalu kommuni tamakkiisutut isigigaanni napparsimasarneq kommunitsinni annertuupilussuuvoq. Taakkua 20 til 15 procent ullut tamaviisa amigaataasarput. Taakkua 20 til 15 procent Kommune Kujallermi inunnik 140-nik naleqarput. Ullut tamaviisa inuit 140 Kommune Kujallermi sulisut napparsimasarput. Uani toqqaannartumik allaqqavoq. Inuit 140 ullut tamaasa napparsimasinnaappata. Taavalu kommunimi suliat ingerlaannarsinnaallutik. Taava aamma 140 ikilisaanermik aamma eqqorneqarsinnaapput. Aamma ukua sulisunut eqqarsaatigalugit. Ulluinnarni suliariaaserput pitsanngorsaaneq. Ulluinnarmi suligaangatta, pisortaanerup aamma arlaleriarlugu taanikuuaa, ulluinnarni kommunimi sulisuugaanni 8 tiimit sulisarnissaa. Allani arlaanni suliaqaannaavinnani, pisuttuarnani, pisinniarnani, pauserluni, mobilerluni. Taavalu pujortartarneq, rygepauser ilaa. Aamma taakkua. Pisortaninngaanniit aamma taanna sulisutsinnut aamma piumasarineqartariaqarpoq. Periarfissat annertupput kommunitsinni. Kisianni ilissi aalajangiisussaavusi. Borgmestererput ilaarlugu naatsunnguamik taamatut saqqummiuteriarlugu ilissi eqqartornissassinnut oqaaseq tunniuppara. Qujanaq. Ja, Arne, qujanarujussuaq saqqummiisinnut. Aamma qujanaq taamatut piareersarluarsimaninnut. Tassa kommunitut inissisimanerput ilungersunartumiippoq, aamma sivisuumik taamatut inissisimanikuuvoq. Una aningaasanik attartuisimaneq initoorujussuuvoq akilersugassarlu massakkut takkutilerluni, suliassavittaa taanna nuilerpoq. Tassaniippoq aamma nalilersoqqissaarnissaa kommunitut pisussaaffigut suuppat. Suut inatsisit malillugit naammassissavagut. Taamaammat qujanaq ersarissarneqarmat kommuni suut pisussaaffigineraat naammassissallugit. Pingaaruteqarpoq oqaatigissallugu aningaasartuutigut qiviarneranni aamma aningaasat isertissinnaasagut qaffassarnissaannut suut qanoq oqallisigisariaqarigut. Siullermik tassa meeqqerivinnut akit taanna oqallisigineqarpoq qaffannissaa, isumaqarpunga pissusissamisoortoq. Suli oqallisiginngisarput ineqarnermut akinik qaffaanissaq, tassa kommunip inissiaataanik ineqarnermut akit qaffannissaat. Eqqagassalerineq, eqqagassalerinermullu akiliisitsisarneq aammalu akiitunik, qanormaa, inddrivelse. Isertitsiniarneq. Tassa naluneqanngitsutut kommunimut akiitsullit aamma amerlasoorujussuupput. Kommunip nammineq akisussaaffiginngilaa massakkut akiitunik, qanormaa, suliarinissaat taakkua, taakku namminersortoqartussaniipput. Taanna aamma isumaqarpunga qiviarneqartariaqartoq. Skattimik qaffaanissaq allaqqussinnaagunanngilarput, kisianni piffissaq kingullerpaaq tikillugu misissuisariaqarpugut, isertitassat suut allat qiviarneqarsinnaappat. Kommuni inissiaatai aammalu qanormaa, erhvervsgrunde. Inuussutissarsiortut attartorsinnaasaat kommunip pigisaanik. Taakkunannga tuniniaanissaq aamma pissusissamisoortutut isigivara. Una aamma qanormaa, inuit piumassusaat aallaavigalugu nammineq inigisartik pigilernissaanut kajumissaarnissaq banki suleqatigalugu, INI A/S suleqatigalugu taanna suliaq aallartisarparput. Taamaammat ineqarneq, inissiaateqarneq, illoqarfinni tamani aamma nunaqarfinni tuniniaanissaq inuussutissarsiortunut, qanormaa, inerisaanissamut periarfissanik ammaassinerunissaq aamma tassani taputartuusinnaavoq. Massakkut personale, tassami sulisut inissiaanik perusuttut amerlasoorujussuupput. Sulisussuseqarniarnermut inissiaateqarsinnaaneq suliffeqarfittut taanna amigaatigisorujussuuaa, taamaammat uagut uku inissiat qanoq sunianngisagut taavalu akissaqarfiginngisagut nutarternissaanut iperaasinnaanissaq qanoq oqaluuserisassaq taanna pimoorullugu suliarissavarput. Ammasumik avammut saqqummiunneqarnikuunngilaq suli, kisianni massakkut pisortatigoortumik oqaatigisinnaavara. Qaqortumi mittarfiliortuni Pentagon, tassa Canadarmiut qanormaa suliffeqarfiutaat, Qaqortoq mittarfittaa, illutaanngitsoq kisianni mittarfittaa aqqusinialu taakkununnga suliarinninnikut kommunitsinnut tunissuteqarnikuupput, tassa asfaltip sinneri, tassami containerit 47 tunniunneqarput Kommune Kujallermut. Qujamasuutigijorujorujussuarparput taanna tunissut, annertoorujorujussuuvoq aamma periarfissanik taanna aamma tunisivoq illoqarfinnut tamanut nunaqarfinnullu aamma asfalt aqqusinernik aaqqiinissamut suliniutit aallartissinnaagipput, isumalluarnaqaaq asfaltip kisianni aamma tuniniarneqarsinnaavoq. Taassuma iluani aamma isertitassat anguniagassissinnaavugut, qanoq isertitaqarusunnerluta asfaltimut tunngatillugu. Suliffissanik pilersitsinermut suliniutit aamma taakku qiviarneqartariaqarput. Massakkut inuussutissarsiortunut attaveqaqatigiinnerput, suleqatigiinnerpullu nukittorsarlugu suliniutit assigiinngitsut ingerlannikuupput. Misigivungalu aamma qanimut suleqatigalugit. Suliffissanik pilersitsiortornermut neriuuteqarfigivara uku qanormaa overførselsudgift, ja, pisortanit ikiorsiissutinik pisartakkallit taakku appariarnissaannut suliniutinik aallartisarsinnaalluta. Taamaammat kisitsisit uku saqqummiunneqartut aningaasaqarnermut pisortatsinninngaanniit soqutiginartut isigivakka, ingammik qiviaraanni aningaasarsianut aningaasartuutigut qanoq qaffariapiloortiginersut ukiuni kingullerni 2022-minngaanniit ullumikkumut. Taavalu kommunip ingerlannissaanut, tassa ulluinnarni ingerlatsinermi aningaasartuutit taakku qanoq annertutiginersut aamma qiviassallugit. Pilersugassagut, inatsisitigut ikiugassagut amerlatsinnikuupput, taamaammat sulisut aamma amerlatsinnikuupput. Sygefravær, tassa napparsimanermut sulinngitsoortarneq annertoorujorujussuuvoq. Kisianni nammatassarput sullitassagullu amerlatsinneranni aningaasartuutit aamma tassani qaffariaateqarput. Taakku ataqatigiississagaanni sipaarniarnermullu anguniagassat taakkua sanileriutikkaanni piviusoq annernarpoq. Tassa politikkikkut suliniutissagut, politikkikkullu kissaatigut amerlasoorujussuit inissaqarnavianngillat, uku politikkikkut anguniagassagut, politikkikkullu pisussaaffeqarfigisagut suliarinissaanut saniatigut qanormaa aamma akisussaaffigivarput una akiitsoq akilersornissaanut. Taakku imminut oqimaaqatigiinnerat politikerinut aamma atorfilittanut annernarsinnaavoq. Kisianni piviusoq tassa taamaappoq. Qanormaa akisussaanerpaarpaavugut tamatta, una krise, qanoq taasarpaat kalaallisut. Ajornartorsiornerput taanna tassami akisussaaqatigiilluta qaangissagipput aamma neriuppunga piffissaq tassami sivisunerpaamik taamatut, qanoq, piffissaq sivisoorujussuaq taamatut inissisimassanngitsugut. Innuttaasunut malinnaqaaq, sunnertisimapput aamma qularnanngilaq sunnerteqqasit kommunimut sullinneqarnissaminnik atassuteqartut tassa amerlasoorujussuummata kommunitsinni. Taamaammat tungaanut aappassaaneerinninnermi ataatsimiititaliani eqqartueqatiginissarsi qilanaarivara, aamma qularinngilara aamma ilissi politikerit qanma eqqarsaatinik ulikkaassasusi, qanma isumassarsianillu aamma peqarsimassasusi, qanoq una qaangersinnaaneripput, ikioqatigiillutalu taanna suliarisinnaaneripput. Taamatut naatsunnguamik oqarlunga. Nappaasaq amerlanermik. Naa. Arlaat oqaaseqarusuppa missingersuutit 2026 tunngatillugu. Carsten Olesen. Qujanaq, borgmesteri Arne saqqummiussinnut. Ippassaq unnukkut ilinniagassalerillunga taama oqaraanni. Misissuataarlugu budgetsimut tunngasut. Assut ilai tupannarput taama annertutigisumik aningaasartuuteqartarsimammata. Aajuku allattornikuuakka meeqqerivimmi tunngasut, maani Qaqortumi nerisassanik atorneqarsimapput meeqqeriviit sisamat 1,3 million kroner. Assersuutigalugu Aqqalu vaskumatikumi meeqqat ilaat taama amerlatigiunanngikkaluartut taakku. Nerisassat 367.000 kroner atorsimavaat tassani. Immaqa torrallataasumik rallimik qerititsivimmik pisariarluta nalunngilara akiliiniaasartut qerititsivikuluunnik 20 posit, 20.000 missaani nalilerlugit. Danmarkimi immaqa niuerniartalertuuvugut ataatsikkut. Uagut sipaarfissarsuukkuluugalugit. Nå, naaggaartereerpoq. Elevhjem Qaqortoq, eqqaaveqarneq, 807.105 kroner. Taama suusimassanerpoq. Elevhjem Nanortalik, eqqaaveqarneq 70.000. Elevhjem Nanortalik uuliamik atorsimavaat 205.000 kroner. Oorerparparujussuit. Assut tamakku misissorluarneqarnissaa kissaatiginarput. Narsaq Elevhjem, Elevhjemmeqanngitsoq aningaasarsialerlugit 282.000. Taama sumut atorsimanerpaat. PPR, tolke, atorneqarsimapput tassani 304.000 kroner. Isumaqarlunga uanga peqareersuuvoq kommunimi. Majoriaq Qaqortoq eqqaaveqarneq 519.000. Aapilattoq bygdekontor kommunip allaffia kiassarneqarsimapput 390.000 nalinganut. Saniatigullu, qanormana, teriannissaq Pamiui 500.000 atorsimavarput niuerniutigalugit. Qaqortumi. Akigaangamikku kommunimut. 500.000 atorneqarsimapput tassa 498.000 tisoraa takiuara allaqqasoq. Sikkersoq maani Qaqortumiittoq. Kiassarneq 352.000. Taakku assut misissorluarneqarnissaat qilanaarivakka. Ataatsimiititaliani misissuilerutta taakku. Sumut neriuppunga kukkunikut, kukkusumik toortoorsimagaat. Taava una, meeqqeriveqarnermut allaffimmi sulisut oorersiat 3,3 million. Qassinik sulisoqarami allaffik taanna. Isumaqarlunga ataaseq marluinnaat isertitsisartut tamakkununnga tunngasut. Assut misissornissaat pissanganarput. Qilanaarlunga suleqatigiinnissarsinnut ujartuinissatsinnut uku allattornikuusakka misissornissaannut. Qujanaq. Ja, Carsten, qujanaq. Apeqqutitit sukumiisorujussuupput aamma, amerlanerit akisinnaanngilakka massakkuffaarik. Taamaammat, allakkatigut taakku apuukkakkit, innersuussutigivara. Taava, sapinngisaq tamaat akiniarsarisassaavarput. Maaliaraq aamma nappaanikuuvoq. Qujanarujussuaq. Missingersuutit 2026 eqqartorparput. Oorit ujartugassagut 47 millionit tassa isertitatigut imaluunniit sipaarnikkut kaaviiaartinniartussaavagut, ujartortussaavagut. Taakkulu inassutigineqarput malitsigisaanik skatteqarfigineqarsinnaasoq, sulisunut ikilisaasooqarsinnaasoq allatigullu. Kommunerput tusaasinnaasaq malillugu aningaasatigut annertuumik ajornartorsiorpoq. Aningaasaqarneq pitsaasumik ingerlassappat taava kusanartumik eqqarsarluartumik sulisissaasariaqarpugut. Kommunerput inatsisunut pituttugaalluni suliaqarpoq. Tassa taakku suliat ajunngilluinnarput. Taamaakkami, meeqqat atuarfiat sipaarniarfigineqassanngilluinnartoq uanga ingerlatsivimmi aqutsiffinninngaanniit taanna oqariartuutigivarput. Meeqqat atuarfiat pitsanngorsagassaqarpoq. Taamaakkami taanna eqqorneqassanngilaq. Taamaattorli, meeqqeriviit paaqqinnittarfiit, aataaginnaq oqarneratut 42 million missaannik aningaasartuuteqartoqarpoq. Taakkunani atuisut 1,8 millioninik akiliisarsimapput. Tassa nikingassut 40 millionipajaavoq. Uagut kommunitsinni soorlu Qaqortuunnaq assersuutit atussavara. 33 utaqqisuupput. Qaqortumut nuukkusullutik, immaqaluunniit Qaqortumut nunaqareerlutik meeqqat 33 utaqqipput. Taakkunani, meeqqeriviit pitsaassusaat qaffatsikkusullugu utaqqisut appassappata. Isumaqarpugut una nikingassut 40 millioni. Arlaatigut matussuserniarlugu akit qaffalaarsinnaasut. Una ingasagigatsigit akikinnerpaaq meeqqanut 100 kronertarput, meeqqanut marluuteqarsimagunik tapia 50 kroner, 150, meeqqanut pingasunut 125 taava ikiliartorlutik. Tassa imaappoq atuisuuneq meeraqarpunga-mioqatigaaq pingasut 175 kronertarpunga akikinnerpaamik akiliisarama. Kisianni aamma oorarsiakkaarujussuit inuit, tassami taakku eqqartorsinnaavakka, 1000 kroner sinnilaaginnarlugu meeqqaminnik akiliisarput. Taava immaqa oorarsiakkaarujorujussuulluni 1000 kronerpoq marlunnik meeraqaanni 1500. Taanna annikippoq. Una pitsaassuseq eqqartussagutsigit meeqqerivimmik angerusutarput ventelisti peerlugu. Nerisaqarneq pitsanngortillugu taava malitseqartariaqarpoq akinik qaffannerulaarnikkut. Suli aamma taanna naammassinnaavarput. Uagut Siumuminngaanniit aamma, oqaatiginikuuarput, skatti qaffalaarsinnaasoq. Naluarput sivisunerisinnaanersoq kisianni sivikitsuaqqamik una piffissami oorinik amigarluinnaqqissaarpugut 40 million sinnerlugu eqqartorparput. 1 procentimilluunniit qaffaagutta. Akimik, tassami taassuma 40 million, 47 million iluani affapajaaq nassaarerisavarput. Una minnerpaamik angerusukkatsigit sulisunik millisaaqqissinnaanngilagut. Sulisugut Kommune Kujallermi erligisorujussuarput ikilisaasoqaqqissanngilaq, artukkerneqaqqissanngillat, Majoriakka takusinnaavarput artukkerneqarujussuarput, malitsigivaa naqitsittartut allallu ikiorneqannginnerulerneri. Taanna kvaliteti pitsaassuseq atunngilluinnarnissaa uagut Siumumi kissaatigivarput. Taamaakkami nammaqatigiilluta inuit akissarsiaqarnerulaartut 1 procent malugissavaa. Kisianni uanga aningaasanut aalaakaasumik tassa annikinnerulaartumik akissarsiallit annikinnerpaamillu maluginnginnerussavarput. Nammaqatigiinnikkut tassuuna aallerteqarsinnaavoq. Tassa taanna Siumumi uagut oqariartuutigivarput. Illuutit aamma tikinneqarput, illuuterparujorujorujussuaqarpugut atunngitsut, eqalugaarsiuk eqqaasagutsigit utoqqarmeer atorunnaarnikuuvoq, maannalu kiassarneq allallu akilersorparput akiginiarnagulu. Tamakku eqqarsarluarnikkut oorit akiginiaagutta 40 million, taanna 47 million matussusernissaa qaninnerujussuusinnaavoq. Pussiutit allallu aamma eqqartoqqinneqarsinnaapput, qanoruna namminersortunngorsaanerussasugut, qanoruna pitsanngorsaassasugut, taakku eqqarsaatinniinikuupput. Sulisinnaanngitsut utoqqaallu eqqorneqassanngillat, pitsaassuseq maani Kommune Kujallermi perusupparput utoqqartagut. Kisianni ukua oqarpunga Majoriamik ilaa sulisut killisaaneratugut naqittartut allallu. Tapersersornerujussuusinnaasarput tapersersornissanut nukissaaruffigivarput sulisut killisaanerput kukkunerujussuummat. Taannalu ateqqikkusunngilluinnarparput uagut Siumumit. Orniginartinnagulu. Taamaakkami skattimi 1 procentinnguamilluunniit piffissami qaffaarusuppugut. Ilorraap tungaanut aallartitsisinnaavat, 27 projekt allanngorpat, aamma procenti allanngoqqissinnaavoq. ISG aamma eqqartulaarnikuuarput, aningaasarparujussuit tassunga aterparput. Narsarsuaq aap piujunnaalerpoq nunaqarfittullu, taava qanoq ingerlaqqissava? Piniartortagut tamakku atorluusarput. Kisianni aningaasarparparujussuit ISG-mik atortarneri eqqarsaatigivarput. Immaqa inerititaqarnerinnissaanillu kissaateqarluta taamaassanngippat aamma oorinik aallerfigilaarsinnaagipput arlaatigut eqqartornikuuarput. Ingerlatsivimmi tassa uanga naqissiserlugu oqaqqissuunga meeqqat atuarfiat pitsaassuseq eqqorneqassanngilaq meeqqat atuarnerat taanna uagut tapersersorluinnaqqissaarparput. Taamatullu sulisartoqarneq sulisullu erligivagut inerisarteqqikkusuppagut. Nammaqatigiinnerlu atorlugu naqissiseqqissavara. Skatti ataatsimoorlugu qaffalaarsinnaaneq uagut Siumuminngaanniit siunnerfigineruvarput uku oorerpassuarni inunnik eqqereqqinnginnissaq perusullugu. Qujanaq. Maria, qujanarujussuaq oqaatigisannut, aamma isumaqataavunga. Siullermik immaqa Carstenilu Mariaralli oqallisigilaagaat ila meeqqerivinni aningaasartuutit taavalu meeqqerivinni isertittakkagut taakku nalilersoqqissaarnerani kommunip iluani qanoq atuariaaseqarnerput aamma qiviarnissaa soqutiginartutut isigivara. Tassani Carsten assersuutigivaa qanoq aningaasanik atuisartiginersugut nerisassanut. Eqqarsaatigissavarput aamma eqqaamassavarput kommunip avataanut pisiniaraangatta aningaasat taakku uteqqinnavianngillat. Taamaammat kommunip qanormaa niuerniartariaasia taavalu nunaqavissunik taavalu maani namminersortunik suli piniartut, aalisartut, savaatillit taakku suleqatiginerisigut, qanimut suleqatiginerisigut aningaasat taakku kommunitsinni kaaviiaarnerulersinnaappata, taanna uanga orniginartinneruara Danmarkimi pisiniarnerminngaanniit naleqqiullugu. Tassani nerisassaqarnermi politikkissarput massakkut ilusilersorparput aamma kisianni aporfeqalaarpugut, kalaalimineerniarfinni qanoq tuniniariaaseqarnersugut taavalu qanoq faktureerisarnersugut taanna suliarivaa naatsorsuutigivara. Taamaammat ingerlariaqqissinnaagussiuk taakku aaqqinneqariarpata. Maria oqarneratut utaqqisut sivisoorujussuarmik utaqqisarput. Ingammik Qaqortumi. Ilaqutariit tikikkaluarlutik suliartorlutik aallaqqittartut meeqqat inissaqannginnerat peqqutigisaanik. Innuttaasut nutaat akileraartussaagaluit ila taakku annaasarpagut inissaqartinneqannginnatsigit. Taamaammat meeqqerivinni qanoq isertitseriaaserput taanna prioriteringslistertaanna nalilersoqqinnissaanut aamma isumaqarpunga pinngitsoornata qiviartariaqaripput. Soorunami meeqqat immikkut pisariaqartitallit taakku siulliunneqassapput kisianni tullinnguuttariaqarput sulisartut meerai. Maani kommunitsinni qanormaa aningaasat kaaviiaartut akileraarutit taakku qaffassappata taamaaliortariaqarpugut. Massakkut Suliarivarput aamma nalilersoqqissaarlugu, meeqqerivinni inissat, taavalu illuutaat atugassarititaat tassami sinaakkutai taakku, qanoq, aaqqissoqqinnissaat maani Qaqortumi, una eqqarsaatigalugu meeqqerivik aqqalu. Ukiorpassuit inissitaaginnarnikuupput, utaqqiisaagallartumik massakkullu taanna, qanoq, alloriartikkusullugu suliaq, suliniuteqarpugut, qanoq, suli inissivinngilaq, kisianni naatsorsuutigivara uku missingersuutit suli, naammassinnginneranni taanna suliaq, inississasoq. Taamaammat pilersaaruteqarpugut aamma meeqqerivinni, pitsanngorsaanissaat akinik qaffaavigiinnarnagit. Taanna, isumaqarpunga ersaqqissaartariaqarlugu. Kisimiinnavianngilaq akimik qaffaanissaq. Suliniutit allat aamma ilaasussaapput. Taanna suleqatigiiffigisinnaagipput tusaasinnaavara. Bussinik tunngatillugu, ataatsimeeqateqarnikuuvunga, bussinik ingerlatserusuttunik. Massakkut mittarfittaalerpugut Qaqortumi, Nuup Pilummut aamma ungasilaartissaavoq illoqarfimmi. Taamaammat suliffeqarfiit aamma ataavartumik pisariaqartitsissammata, sulisunik siumut utimullu, qanormaa. Assartuinissamut, isumaqatigiissamut qanormaa aallarniutitut, qanormaa ataatsimeeqateqarpunga sulillu taanna, qanormaa sumut qanoq kinguneqassanersoq inissinngilarput. Innovation South Greenland, taanna tunngaviusumik pilersinneqarmat, siunertaanikuuvoq mittarfik ammarnissaanut, kommunitsinni inuussutissarsiortut piareersarnissaannut qanormaa ikorfartuisinnaasoq. Mittarfik ammalerpoq. Taamaammat isumaqataavunga nalilersortariaqarparput siunissami, rollia suusava mittarfik ammarnerata kingorna. Uagut taanna serviceaftale, ilusilersortussaavarput taamaammat oqallisiginissaa pisariaqarpoq. Aningaasarpassuupput kisianni aamma, immaqa nalilersorneqarsinnaavoq. Taakku suliniutai, qanoq inuiaqatigiinni aamma, aningaasanik kaaviiaartitsinerulerpa, tassami suliffeqarfiit nutaat pilersinneqarpat. Taakku kaaviiaartitai 7 millioninik naleqqiullugu qaffasinneruppat. Taamaammat, pissanganaq qiviarnissai. Ja. Allanik nappaasoq. Carsten. Ja. Aap, Kirsten, qujanaq, nerisassanut tunngasut. Aap, paasinarpoq taamatut. Qineqqusaarnermut manna nalaani uanga orniginikuuara, bussit namminersortunngorneqassasut, namminersortunut tiguneqassasut. Aamma taanna tapersersussavara. Takusinnaannginnakku kommuni sooq taamatut aningaasartuutigerujussuaq navissaaq. Imaattullu bussillu suliaritigiinnavillugit aningaasartuutaangaatsiartarsimassaqaat. Taava, oori annissornerani tunngasut oqarnittut nerisassanik pissaat. Aamma neriuppunga imaattumik tunngasut. Qaqersaatit asaanermut tunngasut. Namminersortut nalunngilakkit maaniittut assukkulooq allisarusukkamik. Pappiliissut misissornerat takuara, Danmarkimi tamakkununnga pisiniartarput 800.000 tungaanut aserneqartarsimasut qaqersaatikujunnut. Tamaaniiginnartuuppata nalunngilara tapersersorneqalissasugut taamatut niuerniarfigineqarlutik, lagerileerusuttut Qaqortumi Narsami suliffissaqartitsillutik. Taava neriuppunga taanna driftimi qanoq tapersersorlugu immaqa isumaqatiginninniarluariarlugit taamatut piniarsinnaanngussaammat angisuukuluunnik amerlasuukuluunnik taava akikillillugit. Imaattut, qaqersaatit eqiitissiat kommunimi illuutaanni atortartut. Suliffeqartitserusullutillu aamma taamatut, orniginaqaaq neriuppunga iluatsissinnaasagipput. Qujanaq. Ja. Angerla. Ja, tusavisi? Aap. Yes, uanga Siumuminngaanniit ilassuteqalaarusuppunga. Ukua isumaqatigiissuinnarpakka meeqqeriviit akigititai appasippallaarujussuartut. Taavalu aamma kommunip akigititai allat aamma appasippallaartut tassami Aanip oqarneratut kommunini nunatsinni akikinnerpaajupput suli. Qaffannissaat taakkua eqqartorneqartut taamatut qaffakkaluarpat suli appasinnerujussuussapput. Taamaakkami tassuunatigut nammaqatigiinngitsut takusinnaavagut, kommunerput aningaasarliorpoq kisianni akigititagut appasissorujussuupput. Taamaakkami tassani takuneqarsinnaavarput qanoq iliortariaqartugut. Ilumoorpoq aamma kommunimi sulisut massakkut assorupput, taamaakkami taakkua ikilisaaffigineqaqqinnginneqarnissaat, qanoq, ikilisaaffigineqaqqinnginnissaat assorujorujussuaq angorusunneqarpoq. Taakkuummata kommunimi Kujallermi sullissinermi suleqatissagut. Nunaqavissunik atuineq taanna ilumoorluinnarpoq, taamaakkami soorlu pisiassat assigiinngitsut suliaqartitsinerillu. Taakkua aatsaat ullumikkut taama pingaaruteqartigilerpoq Kommune Kujallermi suliffiutillit rådgiverinermut tunngappata sanaartornermulluunniit tunngappata suliaqartitsinermut tunngasut. Avataaniit atunngikkaluarlutik Kommune Kujallermi suliffeqarfiit namminersortut taakkua ukiuni tulliuttuni taakkuinnaviit atornissaat aatsaat taama pisariaqartigilerpoq. Taamaalilluni aamma taakkua aatsaat nukittoriartulertussaapput taavalu aamma akileraarutitigut tigusussaavat. Illuutit asiunikut aamma taakku isumaqatigiissuinnarpakka atorneqaratik asiuinnarsimasut ukiuni kingullerni takussaaleriartorput Kommune Kujallermi. Sunaana taanna ajornartorsiutaasimasoq sooruna tuniniarneqarsimanngitsut immaqaluunniit sooruna suliaq taama arriitsigisimasoq. Taavalu aamma ukua eqqartorneqarput illuutit uninngaannartut kisianni atorneqaratillu aningaasartuutigineqarput. Taamaakkami ila aamma Kommune Kujallermi namminersorlutik suliffeqarfiutitaarusuttut, taakkua pisariaqartittorujussuusussaavagut kommunit kiveqqinnissaanut, ingammillu aamma mittarfittaalerpugut, umiarsualivissat pilersaarutaapput. Taamaakkami aningaasanik aallerfissat sunaluunniit iluatiginiartigu kisianni kommunimi, Kommune Kujallermi ataani, Kommune Kujalleq ataani inissisimasut atortut illuutillu taakkua atorneqanngitsut qanoq iliuuseqarfiginissaat taakkua piaartumik sukkasuumillu suliarineqarnissaat misissorneqarnissaalu assorujussuaq ingerlatikkusunnarpoq. Taava kulturi eqqarsaatigitillugu aamma Arnip peqqaavaa, tassa taakkuupput tiparniarfigineqarnerpaasartut. Aamma taakku ilumoorpoq. Ajoraluartumik tiparniarfigineqarujussuartartut tassa taakkuupput. Kulturilerisut, kulturi eqqartussagutsigu tassani peqatigiiffippassuit aamma eqqartorneqarput. Nammineq kajumissutsiminnik sulerusuttut piumassusillit tassaniimmata. Taakkuuppullu Kommune Kujallermi erlinnartuutigut, kuultiutigut, illoqarfitsinni kivitseqataarusuttut, sutitserusuttut, meeqqanut inuusuttunullu qaammarsaarusuttut, aallartitserusuttut, uummateqarluartut. Taamaakkami taanna aamma annernartarpoq aningaasanik sipaarniarfigineqalillaraangamik. Taamaakkami politikkereqatikka eqqarsarluarpassi, aningaasanut ujartuilerutta pingaarnersiuissasugut suut pisariaqartitsinerpaappat suullu qanoruna, pisariaqartitsinerat appasinneruvoq. Puiussannginnatsigumi aamma ukua peqatigiiffiit allallu nammineq kajumissutsiminnik sulisut ingerlareersut suliaat atugaallu ajornerulersissanngimmatsigit. Tassaniikkamik eqqartukkagut meerarpassuit aamma. Qujanaq. Ja, qujanaq. Lone, aamma nappaanikuuat. Ja, oqaasissat amerlanerparujussut isumaqataarnartorujussuupput, kisianni aamma una eqqarsaatigara borgmesterip taakkarterpaa, paaqqinniffiit soorlu oqarpoq 33 utaqqisut ilaa maanga nuuttussaallugu qatanngiinnartittaraat. Una periarfissaasinnaasalerpat maannakkut illoqarfik ilinniartoqarfinngornikuuvoq. Annertoorujussuarmillu aamma ilinniartut meeqqisarlutik maanga tikittarput initoorujussuusarlutik paaqqinniffinni. Namminersorneq Oqartussat peqatigalugit atuarfik imminut pinngortitsinnaanerput paaqqinniffinni. Taava taamaasillutik maanga sulilivitsissat utaqqisuniittoqarnata ingerlaannaq paaqqinniffinni aporfiinatik ingerlaqqissinnaanissaannut ujartuinermut ilaa ukiut pingasikkaartarput amerlanerit maani atuariartut imaluunniit ukiut affaa ukiut ataaseq paaqqinniffiit initoorujussuaq tigusarpaat aamma. Aamma taamaasilluni periarfissaq taanna isumaqarpunga aamma atorluarneqarsinnaasoq. Saniatigut aamma una eqqarsaatigisarpara eqqaaveqarneq renovationi ikuallaaveqanngilagut eqqunuisaarnissaq Qaqortumi pingaartittorujussuuarput. Aamma pinngitsuunnaq naatsorsuutigisarput sunaluunniit akitseritsigit. Aamma innuttaasut piumassavaat ajunngitsumik kvalitetsimik perusullutik. Taamaattumik taanna oqumaaqaaq balance tassaniittoq eqqumaffigissavarput, pinngitsuunnaq politikerit inissisimagalugit imaluunniit innuttaasut kvalitet sunaana tunniukkusukkipput. Pikkoriffinnut aamma inuit ulikkaarput. Oqaloqatigiinnikkut soorlu ersertarpoq, eqqaavik maannakkut asuli maaniinneq ila iluamik igutsiveqanngilagut. Taamatorujussuarlu ila taanna isaani annertoorujussuarmik akeqarluni. Qanoruna periarfissaasinnaasoq taakkua oqumaaqatigiit balance qanoq nassaarissavarput aamma taanna pingaaruteqartorujussuusoraara. Qujan. Ja, Lone qujanaq. Inunnguaq nappaammat aamma kisianni kingorna akissuteqalermat. Yes, Arne saqqummiussanik qujanaq. Uanga Demokraatininngaanniit nammineq aamma misissuinerni nammineq isigisakka takusakka malillugit kommuni aamma pisariaqartitsisoq takusinnaavara soorlu ilaatigut uani ersinngikkaluarpoq akiitsullit kommunimut 150 million tungaanut aningaasanik akiligassallit inuit Kommune Kujallermut. Taanna pimoorunnerusinnaasuugutsigit aamma massakkut imatut taama ajornartorsiutigissanngikkaluarpugut kisianni uanga pisariaqarsorivara kommunitsinni akiliutitsiniartartumik peqalernissaa Kommune Kujalleq naluara eqqaama iluamik misissorpiannginnakku kisianni peqalernissaa taanna assut kissaatigivara. Taava aamma aningaasat uku akiligassallit aallerfigisinnaagatsigit aamma siunissamilu pilersaarititsinnik piviusunngortitsisinnaanngussagaluarutta taama aningaasat amerlatigisut 150 million missaani innuttaasut Kommune Kujallermi akiligassaqartut. Taava taama eqqaalaarusuppara assersuutitut soorlu qanittukkut saqqummiiffigineqarpugut tiima taagimisoraara, ajarsivasoq eqqaaginnarlugu ila 30 missaani sulisoqartussaq qaammammut 100 sinnerlugit inuit assigiinngitsut sulisarput. Ja, tassa tamassuma nalaani siakkaannarpara. Kisianni iluamik eqqarsaqqinnaaritta, iluamillu ingerlatsissagutta, suliffeqarfimmi attuumassutillit kontraktiliorfigineqarsinnaanera soorlu una nalunngereerparput sulillaqqittoq, taava kontraktiliorfigisariaqarparput imatut akisussaaffilerlugu. Taava akisussaaffimmik tigusiguni aamma sulerusussusaa allanngussagami. Sulerusunnerulersinnaavoq immaqaluunniit kukkusumik pissagutta kukkussuugut. Kisianni kontraktimik tunineqaraanganik suliffeqarfimminni. Tassa tunniussimanerulertarnera uanga taanna maluginiarnikuuara. Taava aamma kommunitsinni digitaliseriinissarput aningaasarpakuluunniit aamma sipaarfigisinnaammat, taanna aamma assut sammerusunnarpoq. Kommuni ataasiuvugut Narsaq, nunaqarfiit, Qaqortoq, Nanortalik, nunaqarfippakuluullu ajornanngitsuarakasimmik suleriaaseqalersinnaavugut digitaliseriigutta aamma aningaasarpakuluunniit sipaarfigisinnaavoq. Annikitsuaqqamik taamatut oqaaseqalaarlunga, qujanaq. Ja, tamassinnut qujanaq. Immaqa una oqallisigisarput kommunip niuerniariaasia. Taavalu kommunip iluani suliffeqarfinni namminersortunik atueriaaserput taanna nukittorsarniarlugu suliniutit ingerlapput indkøbspolitik nutaaq ilusilersorparput massakkut taannarpiaq fokuseralugu. Uaguusanngimmat ipititsisut tassami. Suleqatiginnikkusuppugut kisianni aamma inatsisitigut pituttugaavugut akikinnersiortariaqarpugut, kisianni aamma allanik kriterianik piumasaqaateqarsinnaavugut qanormaa udbudsprocessimi tassani. Taamaammat taakku nalilersoqqissaarnerani taanna indkøbspolitikkissarput nutaaq suliarivarput. Eqqaaveqarneq eqqaaneqarpoq ullumi qasinngornersoq paat. Ippassaani ualikkut nunami namminermut avatangiisinullu naalakkersuisoqarfeq Pintiara ataatsimeeqatigivara, borgmesterillu allat, tassani eqqagassalerineq kisiivimmik eqqartorparput. Tamatta una isumaqatigiissutigivarput, aaqqiisariaqarpugut arlaatigut, suleqatigiittariaqarpugut, aaqqiissutissanik ujartuisariaqarpugut, isaani aap kommuni pigivaa. Kisianni naalakkersuisullu kommunillu akornanni qanoq suleqatigiinnerulersinnaavugut eqqaavissuit, taavalu eqqagassaleriaaserput nunaqarfinni, illoqarfinnilu minnerni, qanoq taanna inerisarsinnaavarput, Miljøfond aamma taanna suleqatigalugu. Taamaammat fokuseqarfigivarput aamma Naalakkersuisut eqqumaffigisorujussuuaat. Akiitut kommunimut Inunnguaq ilumoorputit, massakkut 150 taavalu 160 million missaani pallillugit inuit akiitsoqarput kommunimut. Taamaammat qanormaa, akiitsoqartunut noqqaasinnaasumik qanormaa, suleriuusissanik nutaanik aamma aningaasaqarnermut pisortarput suliaqarpoq, taava rykkerprocedure nutaaq. Taanna neriuppunga aamma naleqalaarumaartoq. Taamaammat sipaarniarneq kisimiisinnaanngilaq suleriaatsigut kommunip iluani ilumoorput taanna qiviarneqartariaqarpoq aamma. Ilaatigut suleriaatsigut afdelingip ilaani tassami qanganitsernikuuvoq, taamaammat digitalisering, effektivisering, kunstig intelligens, taakku aamma qanoq atorsinnaanerigut kommuni allaffeqarfissuat iluani, qanormaa, effektiviseriinermut taanna digitalisering atorluarsinnaammat aamma immaqa sulisut immaqa pingasut suliaanut naleqarsinnaalluni. Taamaammat soorunami soraarsitsiartornissaq orniginanngitsorujussuuvoq kisianni suleriaaserput qiviarnerani qanoq sullissinerput suleriaaserpullu pitsaanerulersin-, sinnaanerlugu ikilisaanissaq taakku ingerlaqatigiittariaqarpoq. Massakkut ila ikilisaasoqarnikuuvoq iluamillu suleriaaseq qiviarneqarnani. Taamaammat annernartorujorujussuuvoq sipaarniarneq taavalu soraarsitsiortorneq una. Suleriaaserput qivialeritsigit. Taava immaqa sulineq aamma peqqinnarnerusoq, nuannernerusoq. En, der giver mere mening, taavalu, qanormaa. Sulinermi nuannarineq sygefravær immaqa aamma taakku apparsinnaasut. Inuup nalunngikkunik sulerilernerlutik. Taavalu atortussat pisariaqartitaat nutarpasissut atorlugit suliaqalerpata. Massakkut qanormaa sulinermut uppernarsaamik inatsit atuutsilernikuuvoq taamaammat sulisut tamaavimmik pisinnaatitaaffigivaa kontrakteqarnissartik. Tassani ersarissarneqassooq overenskomst, tassami overenskomstimik kalaallisut. Isumaqatigiissutit tassami. Sulinermik atikkat pillugit isumaqatigiissut. Ja, sulinermik atikkat pillugit isumaqatigiissut sorleq malinnerlugu aamma allanneqassooq. Tassani aamma sulisoq pisussaatitaaffeqarpoq qanormaa. Sulinermut fagforeningimut ilaasortanngornissaq. Pisinnaatitaaffinnik ilisimalluarlugit. Qanoq isumaqatiginninniarsinnaanerluni qanormaa. Sinaakkutit suut iluani sulisinnaanerluni ilisimanerulerlugu. Pisortallu aamma kommunimi aqutsisullu, piffinni ataasiakkaani aqutsisut pikkorissarneqarnissaat overenskomstit taakku assigiinngitsut pillugit. Qulakkeerniarlugu sulisut, qanormaa atugassarititat pisinnaatitaaffiillu iluanni akissarsiaqarnissaat. Ja. Taakku allarput akissutissakka. Naluara Inuit Ataqatigiinninngaanniit oqaaseqarusut. Ivalu. Nappaavoq. Ivalu, Kaarlajunna aamma iserami. Kaarla oqaaseqalaarusuppoq. Kaarla Ivalumik pulaarami. Aap. Attaveqaatit uanga iluatsinneq ajuleriarakku Ivalu marluuvugut. Nå, isumaginninnermi ataatsimiittaliatut, siulittaasutut una oqaatigerusukkiga, tassa ilisimaneqartutut taakkua, meeqqanut inuusuttunullu taavalu innarluutilinnut tunngasut sullinneqarnerini ila naalakkersuisoqarfimmi tigummineqarallarpoq massakkut. Taava qilanaarnartigu aamma uaniikkami, ukiut immaqa nikereernerani, ukiut naannginnerani aamma kisianni pilersaarutigaarput, isumaginninnermi ataatsimiittaliatut sulisunik aquttut isumaginnittoqarfiit iluanni arsaagaanikuugaluaruttaluunniit taakkununnga akisussaasut peqatigalugit ukiuni aggersuni sullisseriaat eqqartortussaassavarput aamminnerunngitsumik nutaatut, ataatsimiittaliatut imminut suna naatsorsuutigineripput sullissisunut taavalu aamma sullissisut politikkerinik qanoq naatsorsuuteqarnermut avitseqatigiinnissaq taanna ukiuni naannginnerani, aappassaaniinnissaq sioqqutilaarlugu taanna naapeqatigiinnissaq taanna qilanaarivara, ingerlassinnaanngorunaratsigit. Peqqutigalugu aamma taakku aningaasarpassuarnik ila naleqarami soorlu angerlarsimaffiit avataanut inissiinaveersaarnermut suliarilerneqartussat aallartissapput aamma soorunami nalilersorneqaqqissaartarmata, qaqugukkut angerlartitsinerit pisinnaanersut. Tamakkua qilanaarivakka eqqartorneqassammata. Taavalu aamma minnerunngitsumik effektivisering, eqaallisaanissaq suleriaatsini. Ila kommuni ataasiugatta taava isumaginnittoqarfinni sullissinerit, Ajornanngippat sukkanerulaartumik iliuuseqartoqartalerpat taava aamma taakku aningaasartuutit tikillisaanermut ukiut ingerlanerini naleqassammat taakkua akorluarlugit suliarilernissaat taakku qilanaareqaakka. Maaniippunga Ivalukkunni. Qujanaq. Ja, Kaala qujanaq. Aamma torrak taamatut suliniuteqartusi. Taperserneqaraq aamma peqataasuugut tamatta. Tassa, una oqallinnerput isumaqarpunga imartoorujussuusoq. Aamma kommunit tamakkiisumik aningaasaqarnera qiviaraanni tassa ajortuinnaanngilaq, periarfissanik ulikkaarpoq. Aamma, nikeriarnissatsinnut qanormaa suliniutissanik ulikkaarpugut. Taamaammat isumalluarpunga aamma neriuppunga, taamatut inissisimanerput aamma peqqinnartuusoq imatut paasillugu imaallaat nalilersueqqippugut kommunit sullissinerput qanoq ikkutikkusunnerlugu naammagiinnarnagu, imaallaat nalilersoqqipparput ilumut pisussaaffigut uku, neqeroorutigisartakkagut naammaginartumik sullissippat, qanoq sullisseriaaseqassappat. Nuanneq aamma taamatut imaqartoq aningaasanik taamatut, missingersuutinik eqqartuinitsinni. Taamaammat uanga pissarsiaqaqaanga. Mali Frederiksen nappaavoq. Takanna. Uanga tassa isertiginerusaninngaanniit tassa annikitsumik nassuiaateqalaasallunga aamma Narsarlu Qaqortorlu nunaqarfiillu sinnerlugit. Ilaatigut annertuumik, silami sulisut killisaanut taava nunaqarfimmi sulisunut sipaarniarneq annertuumik ingerlanikuuvoq. Ilaatigut 2 tiimit aallaavigineqarluni sulisarnissamut ullormut. Taakkua inuussutiginiarnissaat imaat. Ajornakusoortukuluusussaapput, saniatigut arlaannik isertitaqarluarsinnaanngikkuni. Tassa aamma teknikkimi qiviaraanni Nanortalillu Narsarlu nunaqarfiillu atortutigut annertuumik ajornartorsiuteqarput. Taava ilimagit pinngitsoornagit aamma ukiuni sisamani kingullerni annertuumik aamma sipaarniarfigineqartareernikuullutik aamma eqqeqqinneqassagunik nukissaajartukuluuqitsissaapput maannakkut taava immaqa Kommune Kujallermi allatut ajornartumik nammaqatigiinnerinissaq, naligiinnerinissaq pinngitsoornagit aamma tikissagutsigu aamma aningaasanik amerlanerusunik ujartuisoqartariaqavippoq. Taamaakkami inuit atugarisaminnut nalernipput. Tamakku tamaasa eqqarsaatigalugit allatut ajornassannguatsiarpoq tassami. Nunaqarfiillu iserliinerusullu taakku aamma ilanngutissagaanni immaqa uanga isumanni. Taakku mininneqassanngippata sipaarniarfittut. Annertuallaartumik sipaarniarfigineqareerlutik aamma sipaarniarfigineqaqqippallaarnissaa pisariaqassanngippat immaqa allatut ajornassaqaaq 2 procentimik skattimut qaffaasoqarsinnaanera eqqarsaatigisariaqarpoq. Tassami uanga nammineq iserliinerusutut isumaga tassaniippoq. Qujanaq. Ja, Mali, qujanarujussuaq oqaatigisannut. Aalajanginnginnitsinni, nappaasat kingulliit. Uanga ja, Ivalu. Takanna. Qujanaq. Ukua maannakkut Arne saqqummiisarneq ilaa sipaarniarfissatut siunniuffiuneqarsinnaassuusinnaaneq. Taavalu maannakkut aamma oqallinnerput ingerlalaariarmat, soorunami ersarissiallatseqalaarpoq qanoruna sipaarniarnerit ingerlariaqqiffiginiarigut. Taamaammat maannakkut oqaat taakku anninneqareersut aallaavigalugit tusaatissatut tigigallarparput. Aappassaaniarneqarnissaanullu udvalgini suliassagut nuannerunaqaat, pissanganaqaat. Qujan. Ja, Ivalu qujanaq. Hans Erik, aamma nappaammat. Qujanaq. Siullermik oqaatigisariaqarpara una missingersuut siullermeernerani 2026-mut imaatingaatsiarmat, annertungaatsiarmat suliassaq aammalu aalajangiiffissaq annertuukuluummat tassa nuannaarput. Tassa taama isikkoqarpoq ajoraluartumik neriuppungalu aappassaaninnginnerani, pingajussaaninnginneranilu ataatsimiititaliat taavalu atorfilittat annertuukulummik suliaqassasoq pitsaasumik angusaqarluta. Ajoraluartumik tassa ullumikkut killiffik taamaappoq. Uggornaqisumik aamma kingulliit mali oqaasii taakku tapersersukuloqaat ima nunaqarfinni isorliunerusunut tunngasut annertuumik tassani suliassaqarpugut. Neriuppunga sulilluarumaartut ataatsimiititaliat atorfilittallu. Qujan. Allamik Siumut oqalaariarluni taava qanormaa, paasinnginnitsinni 10 minut unilaarumaarpugut. Ja, qujanaq borgmesteri tassa. Aamma uanga atorfilittat qujaffigerusuppakka. Piumasatsinnik naammassinnissimagassi tassa ersarissaanerit malunnarluaqqissaarput aamma sulisimaqaasi. Aamma ilumut aamma uagut ataatsimiititaliani sulisissaavugut imaannaanngitsumik piffissami aggersumi. Tassa ataqqinartoq kommunalbestyrelsimi ilaasortat tamassi. Imaannaanngitsukulummik suliaqarpugut, suliaqalerpugut, suliassaqarpugut. Ilumut uagut tamanna kissaatiginikuunngeqaarput aamma taamatut sulinissarput tamatta. Kikkut kommunalbestyrelsimi ilaasortaat kikkut tamatta. Innuttaasut pitsaanerpaamik atugaqarnissaat anguniarlugu sulivugut. Aamma uagut ilisimavarput. Maannamut suut tunngavigalugit ilaatigut taama immikkut aningaasartuuteqarsimanerit ukiuni siuliini ingerlasimasuni pisimanerit aamma ilisimavagut. Ajoraluartumik inipparparujorujussuit meeqqaminnik nakkutilliinngitsut ineeqatigivagut. Aningaasat millionilipparparujorujussuit ila. 100 million qassit aterpagut meeqqanut inatsisinik pisussaaffipput malillugu. Aningaasallu maannamut aamma saqqummiunneqartut uani qiviarutsigu, pisussaaffigut qiviarutsigu inuit 6000-iinnaavugut akileraarutitigut isertitassavut killeqaqaat. Aningaasanik atuiffissagut amerlatsikkaluttuinnartut. Taava ilaanni tupigisarpara inuit eqqarsaavinnatik ila attaveqatigiiffitsigut assigiinngitsutigut ila qinikkanik akerartuvisut ila. Soorlu qinikkat pisuullutik suliartorneq ajortut. Soorlu qinikkat pisuullutik meeqqat angerlarsimaffiit avataanut inissitaasut ila. Angajoqqaat akisussaasut inuiaqatigiinnut aamma sulisuusugut tamatta. Ila nakkutilliilluta akisussaaffimmik tigusilluta ingerlasariaqarnerput pisariaqavippoq. Taanna paaseqqunaqaaq innuttaasunut. Ilungersikuluarluta maannakkut sulilerpugut qaammatini tulliuttuni ataaseq affarlu tassami. Qaammat aappaata affaani sulissuugut ataatsimiititaliani aningaasat aallerfigisinnaasagut aningaasanik annerpaarpaamik ujaasiffigalugit. Ja, aamma isumaqarpunga aamma periarfissat ilaatut borgmesteri kissaateqarfigisinnaallugu imatut. Allatut ajornaqaaq aamma periarfissat ilaatut naalakkersuisut isumaqatiginiaqqinneqarniarlik. Sooq ukiut tallimaannarnik taarsersuissuugut. Taamatut ilungersunartigisumik inissimalluta. Soormi sivitserneqaruni ukiuni qulinut. Ila. Taarsissapput banki ila atorniarfiginikuuarput. Landskassip avataani. Kisianni naalakkersuisut piumasaqaataat sakkortoorujorujussuit malillugit. politikkikkut inuiaqatigiinni sullissilluni pitsaasumik angisaqarluni aamma inuiaqatigiinni atigarisaasunut oqilisaaniarseraluni taamatorujussuaq aamma inuiaqatigiinni sullisseqatiginninninngaanniit piumaffigineqarneq ingasappallaarujussuartut uanga isumaqarfigigakku misiliinissaq isumaqarpunga periarfissat ilaat aamma taaneqassasoq. Attartukkatta sivisunerusumik taarsersornissaanut periarfissiinissamut isumaqatiginiarnissaq. Imaannaanngittukuluusissaavoq aamma oqaatigineqartutut, ja, aningaasarpassuarnik ujartuissuugut. Ja, periarfissaqaqaagut, aamma uanga teknikkeqarnermut pisortartaarpoq peqatigalugu tassa piffissami aggersumi nalilersussavagut suunuku ataatsimiititaliaq peqatigalugu oorinik aallerfigisinnaasagut, akiginiagassagut suuppat, qaa akiginiapallanniarlik. Illorparujussuit kommunip pigisai tiguneqarusuttut, ila kommunimi pilersaarutit nalilersorlugu nutarternissaanut, sanaartugassat sumiissappat, suut sananeqassappat, mittarfittaaleratta, umiarsualivissuartaartissanngoratta, hotelit allallu sanaartorneqartussat pinngitsoornatik pisissanngorput. Inuussutissarsiortut qanimut suleqatigisariaqarpagut. Taamaammat uanga aappaatigut aamma oqarusuppunga, ESG uanga erligivara, allanngortinnagu ingerlakkusuppara maannamut. Piumasaqaatigut, ja, annertusisinnaavagut. Isumaqatiginiarniartigit. Pisariaqalertussaavoq piffissami aggersumi inuussutissarsiornermi inerisaanik annertuseq ingerlassaavoq. Hotelit, takornarissat, aatsitassarsiorneq ingerlalertussaavoq aamma allallu. Taakkua suliarisaat aamma maannakkut kinguninikkiartortut iluamik aatsaat paasilerpagut. Aatsaat isumaqarpunga aamma atorfilittat pitsaasut tassani inissinneqarnikuuneri takussutissartanilersoq. Alaskamut aallarpoq kommunaldirektøri, oqaloqatiginnikkiartorpoq ESG-kkut, isumaqatigiinneq imaluunniit attaveqaqatigiinnermikkut pilersinnikuusaanik inuussutissarsiornikkut nutaanik periarfissanik aallarnisaarusuttunik maani nunatsinni oqaloqatiginnikkiartorlutik ila ingerlapput. Kingunissaat tassa taakkua iluatsinnaqimmata neriooqaannga uanga assut. Periarfissaat taakkua ilanngarterpallaarnagit immaqa ingerlassinnaagigut. Taamaammat uanga taamatut oqaaseqarlunga tassa oqarusuppunga tassa ataatsimiititaliani sulilerpugut qaammat aappaa affaa maannakkut aappassaaneerinninnissatsinnut taakkartukkat tamarmik tusarnaarpagut allattorpagut. Aningaasat isertissinnaasagut amerlanerpaat aaniarserissallugit. Taava naggataani paasiumaarparput, ja. Qanippa akileraarutitut qaffattariaqassappat. Qaffaassagutta qassit procenti amigaatigigatsigit ila qassiissava. Inuit sullinneqarnerat pitsaanerpaarpaamiitikkusupparput. Meeqqerivinnik peqarusuppugut amigaateqarnata. Kisianni aamma takusinnaavarput, akitigut aaqqissuussinerit aamma ila allaqqunneqarsinnaanngillat ilaasariaqartussaassapput. Akikinnerpaarpaatut inissisimalernikuusimavugut kommunini. Akikillisaasarnigut siuliini ingerlattarnikuusagut aallaavigalugit. Taavalu taakku aamma oqaatigineqartutut ima amerlatigisunik aningaasartuuteqarluta ima annikitsuusoq isertittarpagut. Meeqqeriviit eqqarsaatigiinnarlugit. Taamaammat, ja, imaannaanngitsumik suliaqartussaavugut aamma inunnguamik taasai isumaqavippunga aamma ilumoortoq. Innuttaasut akiitsugit. Ila 150, 60 millionit tungaanut maannakkut ingerlassut. Qaffakkaluttuinnartullu. Ila taakku affaannaalluunniit isertittuugutsigit sipaarniaavissanngikkaluarpugut maannakkut. Ila ooriuteqassagaluarpugut naammatsinik. Allaat allanut pilersitsiartornissatsinnut aningaasaateqarluta. Pingasoqarterutaannaalluunniit isertissinnaasuugutsigit ila. Tassa taamaappoq. Taamaammat innuttaasunut paaseqqunaqaaq ila kommunalbestyrelsimi ilaasortat ilungersikkuloorlutik maannakkut atorfilittat peqatigalugit sulilerput. Imaannaanngitsukulummik suliassaqarlutik. Anguniagassaqarlutik. Taamaammat paaseqqunarput assut innuttaasunut paasitikkusunnarpoq. Asiliinavik, akitserterinerit allallu pinavianngillat. Siunnersortit taama apuusaa, taama nalilersuineq uani saqqummiunneqartut kiisa aatsaat taama ersaritsigisut. Aallaavigalugit ataatsimiititaliani sulinissarput ingerlatissavarput. Taamatullu isikkoqartillugu uanga aamma siullermeerinnermi saqqummiunneqartut akuerivakka, taava aappassaaneerinninnissatsinnut qilanaarpunga. Kissaatiginartissallugulu aappassaaneerinnilerit immaqa piffissami sivisunerulaartumik atuinissarput immaqa ullut marluk immaqa ataatsimiilluta kommunalbestyrelsimi. Saniatigut immaqa aamma immaqa ataatsimiinnerit ullut pingasunngorlugilluunniit ila. Imaannaanngitsumik suliaqartussaagatta, sukumiisumik iserluarluta sulinissarput taanna kissaatiginaqimmata. Qujanaq, angusaqarluarisi tamatta, innuttaasut aamma peqatigissavassi, pitsaasumik atugaqarnissarsi aamma ilissi kissaatigeqaarput tamatta. Qujanaq. Tiguartinnermut. Qujanaq, Siumut. Qanormaa, ataatsimiinnaannginnerani, innersuussutigissavara 10 minut unikaallalaassusugut. Taava, sunarpiaq aalajangernerippput taanna ersarissarniassammat, peqatigiilluta oqaloqatigiilaarlagit. Qujanaq. Ja. Unillatsiareerluta aallarteqqippugut. Oqallinneq imartooq. Naalialissavarput, unalu qanormaa. Innersuussut missingersuutit 2026-mut tunngatillugu, ataatsimiititaliat tamaavimmik suliaqassasut, uku inatsisitigut pisussaaffigut naammassinissaannut aningaasartuutit qanoq annertutigissappat taavalu qanormaa akiliitigisartakkat innuttaasuninngaanniit qanittut qaffassarnissaannut periarfissat innersut qanorlu qaffatsigissanersut innersuussutigineraat. Taavalu ataatsimiititaliat tamarmik kapaciteteq qanoq pitsaanerpaaq angillugu, qanormaa, effektiviserings-, sullissinerit ingerlassinnaanissaat. Ja, sullissinerit ingerlassinnaanissaat suliniutit qiviartussaavaat. Taavalu organisationip iluani, kommunip iluani aaqqissuusseqqinnerit allat aamma qanittut sulisut ataasiakkaat qanoq atorneqassappat, suut suliarissavaat, taakku ersarissarnerisigut, ataatsimiititaliallu tamarmik misissussagaat ingerlatsinermi aningaasartuutit tamarmik qimerloorlugit pingaarnersiuinermik suut, qanormaa, sipaarniarfigineqarsinnaappat suut attorneqassanngillat. Taavalu, qanormaa, una genopretningsplan aaqqissuusseqqinnissamut suliniuteq akuerineqarnikoq 2024-mi. Naammassillugu taakku suliniutit, pisortat suleriaqqissinnaanersut, taanna ima aalajangiissutigissagatsigu, innersuussutigissavara. Ingerlariaqqissagutta taava ataatsimiititaliat piffissamik tunerusuppakka, novembarip aallaqqaataanut, taakku immikkoortut arfinillit innersuussutigineqarnikuusut, september 24-ani oqallinnitsinni, qanormaa, kommunalbestyrelsimi innersuussat arfinillit taakku suleriaqqinnissaminnik piffissamik tunerusuppakka november aallaqqaataata tungaanut. Taavalu qulakkeerusuppara mandaateqarnersugut, suleriaqqissinnaanersugut, una genopretningsplan anguniarnissaanut suliniutit ingerlaannarsinnaanersut, taannalu sulisunut akissarsiatigut sulisunut sipaarniarnani imaqarpoq tusaasinnaasakkalu malillugit taanna, qanormaa, ersarissivoq taanna soorunami kissaatiginanngikkaluartoq kisianni ingerlatsinermi ingerlatseriaatsitsinni, qiviarnerani nalilersuinitsinni pinngitsoorsinnaanngilarput. Taamaammat taasilerutta, una missingersuut 2026-mut tunngatillugu innersuussat arfinillit taavalu genopretningsplan ingerlaqqinnissaa akuerisinnaanerissi taanna tusaarusuppara. Siumut. Ja, tassa uanga ataatsimiititaliani suliakkiissigineqartoq sapinngisannguarput tamaat atorfilittagaq peqatigalugit suliarissallugu suliassutigissavarput. Aamma Nerioqaanga, innuttaasunut sullissineq ajorseriartippallaarnagu ajunnginnerpaamik angusaqarsinnaanissaq iluatsissagipput. Tassa aallerfissat ujartugassagut paasinarput suusa aamma ilisimavagut, ujartugassagut. Qanorlu annertugisumik aamma isertitsiffiginiarnissaat aamma soorunami naatsorsuinerit allallu ingerlatissaassapput. Taamaasilluta nerioqaagut uagut aamma ingerlatsivitsinni pisertarput aammalu atorfilittat allat peqatigalugit, suliamik ingerlatsinissatsinnut. Aamma neriuppunga angusaqarluarumaarlugu tamatta. Naggataanilu kommunalbestyrelsimi aamma aappassaaneerinninnerput ajunnginnerpaamik immaqalu annikinnerpaamik aningaasatigut eqquiffiusumik innuttaasunut inissinneqarsinnaajumaassasoq. Kisianni tassa malunnarpoq ingerlatsivik maannamut saqqummiisoq aallaavigalugit misissuinerit, nalilersuinerillu ingerlanneqarsimasut pisortaanerni qiviaraanni. Ila aallerfissaqangaatsiartugut takuneqarsinnaavoq. Taamaammat taakku misissuiffigilluarneqarnissaat tassa kissaatiginaqaaq, aamma iluatsikkusunnaqaaq. Taamaasilluta ulluinnarni innuttaasunik sullissinermik ajortitseriaavallaanngikkaluarluta, aningaasanik arlaatigut ujartuinitsigut pitsaasumik nassaarsinnaanissarput. Taanna neriuutigalugu tamatta sulilluarnissatsinnut kissaatilluta uanga ataatsimiititaliami suliassatsinnut tigusigugut. Qujanaq. Uaguttaaq Siumumi aningaasaqarneq patajaanerpaamik ingerlassappat suleqataassaagut, taamaakkami akuersivugut. November 24 tungaanut, tassami deadline pineqartoq, november aallaqqaataata tungaanut sukataarluta ataatsimiititaliatsinnit innuttaasunut eqquminnginnerpaanissarput ujartussavarput, taamaakkami qilanaarpunga aappassaaneerinnissatsinnut. Qujanaq. Ivalu? Uanga aamma Inuit Ataqatigiinninngaanniit ima. Tusaatissatut tigullugit saqqummiunneqartut akuerivarput. Pissanganartorujussuuvoq ataatsimiititaliani suliareqqinnissaanut aamma qanoq naggaterpiaaviani inorneqarumaarnersut. Soorunami aamma uagut pingaartipparput innuttaasut annikinnerpaamik eqqorneqarnissaat. Taamaammat sipaarniutissat nassaariniagassagut imaannaanngitsorujussuupput. Neriuppungalu aamma suleqatigiilluarnitsigut pitsaanerpaamik angusaqarumaartut. Qujanaq. Ja, Ivalu, qujanaq. Tamassinnut qujanaq tusaasinnaasakka malillugit, akuerineqarpoq. Taamaammat ataatsimiinnerput naggasersinnaalerparput. Allanillu oqallisigisassaqannginnatta, imaqarniliaq akuerineqarnissaanut innersuussuteq taanna nassiunneqartussaavoq naammasseriarpat. Ullormut qujanaq.